Welcome back di Pokemon Ceria. Nih kita udah masuk week 2 dan kita akan melawan Zygarde Puni-Puni yang dikapteni oleh Wisnu Haris. Oke, langsung aja kita lihat. Ini kalau kita lihat dari sekilas ya, ini menurut gua ada beberapa mode yang dia bisa ambil. Which is artinya not like a whole team, tapi dua Pokemon yang bisa jadi duet beberapa mode. Contoh satu di sini ada Regigigas dan Weezing. Ini Regigigas ability-nya nyusahin, kalau ada Weezing ngilangin ability-nya, dan Regigigas sendiri punya stat yang cukup bagus ya. Kalau nggak salah ingat 160 base attack. Di sini speed-nya juga 100, which is cukup tinggi juga. Jadi kalau ability-nya hilang, dia akan bisa hit lawannya dengan hard. Terus juga ada rain mode di Pelipper dan Dreadnought. Di sini Dreadnought sendiri punya Swift Swim. Jadi kalau dia posisinya di rain, which is kalau Pelipper masuk dia bisa langsung setup rain, itu bisa double speednya. Jadi dari 74 jadi 148. Jadi cukup kenceng ya, 148 itu setara dengan Zacian. Zacian itu salah satu legendary juga yang ada di Sword and Shield. Dan juga ada Dracloak dan Cobalion. Di sini dia bisa beat up. Jadi Dracloak itu punya jurus namanya beat up. Beat up itu adalah dark type move yang bisa hit sebanyak sisa Pokemon yang dibawa. Jadi maksimal ada 4. Dan kalau dia pakai itu untuk hit Cobalion yang punya ability Justified, setiap kali kena hit oleh dark type move dapat tambahan boost attack 1 stage. Jadi kalau dari awal dia di beat up oleh Dracloak bisa jadi plus 4 langsung attack-nya ya. Dan Cobalion sendiri di sini juga kita lihat cepat. Dan bahkan lebih cepat dari Pokemon tercepatnya kita, yaitu Minshao. Selanjutnya juga bisa ada mode Hyper Offense, Incineroar dengan Darmanitan yang bisa dikasih Scarf dengan ability-nya Gorilla Tactics yang sangat keras, atau Incineroar dengan Naganadel yang juga bisa hit sangat hard, apalagi dengan Beast Boost, dan ini sangat cepat sekali. Kita lihat base speed-nya dia ya, 121. Atau bisa juga dia main slow dengan Trick Room dan Slowbro. Trick Room sebenarnya nggak gitu bagus ya, karena attackernya nggak banyak. Tapi kalau dia bisa main di Trick Room dengan Slowbro, atau dia bisa manfaatin Trick Room yang gue set dengan Slowbro, bisa ya maybe can work. But anywho, untuk kita lihat di sini yang main threat-nya adalah selain Trick Room tadi ya. Oke, how do I want to cover those? Di sini gue akan rely dengan Minshao. Kenapa? Karena Minshao di sini dia bisa hit Cobalion, dia bisa hit Regigigas, dia bisa hit Darmanitan, dia bisa hit Dreadnought. Sekarang bagaimana tinggal masalah ngatur speednya. Nah, untuk speednya sendiri gue akan pair up dia dengan Corviknight. Corviknight itu bisa Tailwind, jadi Minshao bisa Fake Out atau Protect turn 1, or Detect should I say. Turn 1 dan Tailwind, dan habis itu bisa outspeed semua yang ada di sini. Atau bisa juga dengan Excadrill yang dia bisa hit Naganadel, dia bisa hit Darmanitan, dia bisa hit Dreadnought dengan Sand yang ada di belakang. But mostly it's all about Minshao in this match. Karena Minshao sendiri itu nggak bisa di-intimidate dan nggak bisa fake out, dan dia bisa one shot literally 1, 2, 3, 4, 5. Dia bisa one shot, one hit knockout one shot itu maksudnya. Tergantung dari speednya ya. Jadi kalau misalnya kita lihat Pelipper, Dreadnought ya, kita bisa masukin Sand untuk ngilangin rain-nya sehingga Minshao jadi lebih cepat dari Dreadnought dan bisa one shot balik. Atau kita misalnya Darmanitan, Incineroar, kita bisa fake out Tailwind, dan habis itu next turn-nya dia lebih cepat juga. Cobalion pun sama. Well yeah, basically itu my general idea coming to this match. It's about Minshao. Terus abis itu of course rain mode kita perlu Rotom, dan tadi udah dibilang Excadrill dan Tyranitar itu bagus juga karena Excadrill di sini bisa untuk hit 1, 2, 3, 4, 5, 6. Walaupun nggak one hit knockout ya, tapi cuma dengan kecepatan yang descent yang cukup cepat juga dia bisa hit balik. Of course Jellicent di sini untuk absorb main lambat atau absorb water move, karena Jellicent sendiri immune terhadap water, dan juga bisa hold Incineroar, dia bisa hold 2 ini, dan bisa intinya bisa hold
serangannya walaupun nggak revenge kill ya. Dan yang paling penting di sini Jellicent, kalau bisa kita lihat di sini ada Pelipper, dia bisa tailwind ya, atau Nagandel pun juga bisa tailwind kalau nggak salah di Gen 8. Well, Gen 7 dia bisa, I'm not sure about Gen 8, but ya. Yeah. Di sini Jellicent itu bisa trick room. Jadi kalau lawan diset untuk main tailwind, Jellicent bisa reverse speed dan bisa sweep dari situ. Karena Tyranitar, Corviknight, Rotom itu gue buat sendiri, speednya emang nggak terlalu cepat, jadi bisa main di dua mode itu. Tapi juga cukup bulky, yang penting bisa tahan serangan. Oke, jadi kesimpulannya gue akan bawa Mienshao, Excadrill, Rotom, Corviknight, Tyranitar, dan Jellicent. Oke. Untuk itemnya sendiri di sini gue sengaja udah calc supaya bisa one shot Cobalion. Mienshao perlu pakai Expert Belt, dan karena kalaupun pakai Sash juga, well, dia akan kepecah sama sen gue sendiri, jadi ya agak-agak percuma juga ya. Dan Mienshao sendiri ya intinya adalah bukan untuk tahan badan memang, karena dia defense-nya jelek, jadi ya intinya asal dia bisa hajar, it's good enough for me. Oke, kita udah menjelaskan intronya, langsung kita cek gamenya. Oke, minggu kedua lawan Zygarde Puni-Puni, Wisnu Haris. I don't know what to lead here. Mienshao can be good, I guess. Or Jellicent, if I play Trick Room. I think with Mienshao. I think Mienshao Corviknight. I think I drop Corviknight for now, and I'm gonna bring Jellicent, and I think I just go for Hyper Offense first. Yeah, look at this. Okay. I'm gonna close combat the Dreadnought. Attack. Most likely di sini dia bakal kabur ke Insane untuk okay. Yeah, fake out protect. That's actually really interesting. I think I switch this to Rotom, because Insane I can take it in the last. Yeah. Okay, Cobalion comes in. Do I need to jank now? Yeah, I just go for it. Oh, I'm faster. Okay. Okay, that's a good news. Really, that's good to know. I'm gonna check bring Titarian.
Yeah, that one really doesn't matter because oh, the palette per leftovers, alright. I think just attack. Really, really weird. Agak bulky juga ya, dia cuma 47. Well, is it bulky? Not really sure then. And just crunch. Yeah, I think this should be over. Unless I got low kick. This got low kick, I'm not sure. Into A. I think I will do this for game 2. Do I need Excadrill actually? Excadrill or Jellicent? I think I'm still gonna bring... I think Excadrill. Elite Rain, right? That's actually smart.
Okay, okay. So Insyn gone. Yeah, I think I was gonna do that. Tailwind and high horsepower to slow bro. Alright, let's protect first. I'm not sure which one faster because my Excadrill quite slow. Okay. Yeah, I'm just gonna play the Iron Defense thing. That is fast slow, bro. I didn't expect that to be honest. Wait. Oh, it's Quick Claw. Quick Claw. I think Iron Defense again still fine. Yeah, you're just gonna go White Guard. Tailwind's gonna end after this. It means. So yeah, I'm just gonna end Roost. Actually, I have Protect. Corviknight will surely take attack from Dreadnought. I'm not sure about Pelipper. Okay, good. Yeah, Mirror Armor, so it's gonna lower his defense. He's gonna Dragon Dance and Roost, I guess. Yeah, that's a bulky Pelipper. I don't have not lots of speed in my Corviknight, but still faster. Yeah, the burn is not helping, but I guess at this point, still fine. I'm just gonna crunch and body press. Just don't want to miss. Alright, GG. Okay, based on that. Sebenarnya kemarin waktu agak latihan itu gue mikir bakal ada Weezing atau ada Naganadel. Karena sekarang Cobalion jujur agak surprising ya. Karena dia base speednya dia tuh lebih cepat daripada Mienshao, but for some reason dia lebih lambat. Mungkin dia adaman kali. Dan di sini Cobalion sebenarnya attack-nya cuma 100, which is not really high.
uh, biasanya tuh good combo sama Dracloak. Well, biasanya Dragapult, but in his case dia nggak ada Dragapult, ada Dracloak. So like maybe it's one of the reason, but he didn't bring. So yeah, I guess overall it's still fine. Dan Darmanitan sini sebenarnya juga walaupun dia bisa kena one hit KO, tapi dia kalau Scarf dan dia bisa mainin Rain dari belakang, so actually dia bisa one shot hampir semua tim gua gitu. But yeah, overall I guess I take that. Game 2, I guess nothing much. Kayaknya di sini dia oke. I guess what happened. Actually ini gambling sih. Kalau dia Hurricane maybe I lost, but it just ice win. But to be honest at this point gue nggak tahu juga. Ini Minshew kan cuma cepet ya. I'm not sure faster. Dan ya di sini I think this is the turnaroundnya ya, karena kalau mau dilihat di sini dia sebenarnya ada advantage speed. I'm not sure which one, dan Retro juga sebenarnya bisa body press. Tapi di sini dia malah switch out, dan dia switch out yang weak fighting ke yang another weak fighting. Jadi I get the free knockout from Incineroar that time. Dan di sini gue dapat free Dragon Dance juga. It's not really useful because range comes in ya. Okay. And quick draw, slow bro sama quick claw, it's really yeah, that's something. Okay, but I think it's overall it's fine. Ini protect dan gue tailwind sengaja karena gue nggak tahu ya, karena kalau Pelipper dia scout, Excadrill gue bisa kena juga. I'm not really sure because this is a slow Excadrill. Yeah, just even scout from Slowbro can kill it. Ya, I guess di sini tinggal main posisi aja sih. Overall di sini not much he can do to be honest. Yeah, and it's a good thing gue masih pilih Okaberry ya untuk Corviknight ya, because look at that. Kalau tadi itu nggak Okaberry mungkin 2 hit knockout. Dan sekarang di sini gue udah plus 3. Lebih honest di sini sekarang oke, Minshew keluar itu tujuannya I don't really mind Minshew die because I just wanna gue mau set up Sand lagi dan ya kill the Dreadnought. Pelipper is really slow here. My Corviknight is also slow. But yeah, overall GG Wisnu Haris. Good luck next week.